Komutanım bu kansız ölmüştü. Nasıl olur ya? Nasıl olur ya? 9 canlı. Komutanım biz bu adamı F-16'larla vurmadık mı? Siz de oradaydınız komutanım. Başını yakmadık mı o mekanı? Ya bu adam hala nasıl orada, nasıl yaşayabiliyor? Bulmuş demek ki sonunda kaçacak bir fare deliği. Komutanım hemen çıkalım. 9 canı mı var, 99 canı mı var, kaç canı varsa hepsini almadan dönmeyelim. Tamam sakin ol Mücahit. Olamam komutanım, olamıyorum da. Nasıl sakin olayım ya? Ben daha bu sabah konuştum avcımla. Bu sabah yatağının başına gittim, fotoğrafına baktım, konuştum. Kardeşim dedim, intikamını aldık dedim. Gözün arkada kalmasın dedim. Bu haysiyetsiz yaşadığı sürece bizim kardeşimiz rahat uyuyamaz komutanım. Bizim de aldığımız her nefes bize haramdır. Elem iyi misin? İstersen çıkıp bir hava al. İyiyim iyiyim. Sağ olun Erdem albayım. Dragan meselesi henüz kapanmamış evet. Ama size üniformam üzerine yemin ediyorum ki... onun canı artık bizimdir arkadaşlar. İsterse kimliğini değiştirsin. İsterse dünyanın diğer ucuna gitsin. Onu bulacağız. Ama şimdi... önceliğimiz o değil. Hepiniz gördünüz. Sınırlarımızın hemen yanına, burnumuzun ucuna kadar sokulmuş bu alçaklar. O bayrak dedikleri paçavrayı göndere çektiler. Devlet başkanı diye de o Dragan'ı lanse ettiler. Bunun Dragan Ratkoviç olduğunu bütün Avrupa ülkeleri bilmiyor mu zaten? Kimi kandırıyor bunlar? Hepsi her şeyin farkında. Dragan'ı öldü gösterip... yepyeni tertemiz bir kimlikle bir devlet başkanı yarattılar. Tabii herkesin işine geldi bu durum. Bunu da canlı yayınla bütün dünyaya izlettiler. Komutanım, buna kayıtsız mı kalacağız? Bir şey yapmayacak mıyız? Tabii ki kayıtsız kalmayacağız Ateş. Akıllarınca bize meydan okuyorlar. Buna biz izin verir miyiz? Sözde kuracakları devletle bizi tehdit ediyorlar, öyle mi? Biz nefes aldığımız sürece bu vatanın birliğini ve bütünlüğünü tehlikeye atacak hiçbir şeye izin vermedik, vermeyiz de beyler. Şimdi bana söz verin. O alçakların bayrak dedikleri paçavrayı indirip Türk bayrağımızı göklere çekeceksiniz. Dragan sonraki meselemiz. Ama bugün orada o paçavra yerine şanlı Türk bayrağımız dalgalanacak. Söz mü beyler? Söz komutanım! Söz mü beyler? Söz komutanım! Söz mü beyler? Söz komutanım! Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Sana da söz veriyorum Eylem. O adamın canını almaya gideceğiz. Sen de bizimle olacaksın. Gözünün önünde adalete teslim oluşunu ya da can verişini izleyeceksin. Sana söz veriyorum. Sağ olun Erdem albayım. Umarım plana sadık kalabilmişizdir efendim. Dragan'ın öldüğünü sanıyordum. Öldü zaten. Dragan Ratkoviç öldü. Artık Elmudar var. Devletimizin yeni başkanı. Avrupa basını onu yeni kimliğiyle tanıyacak artık. Nasıl oldu bu durum? Dragan o enkazdan nasıl burnu bile kanamadan kurtuldu? İyi düşünülmüş bir mimariyle diyelim. Peki, buraya kadarmış. Seninle yaşamak güzeldi Dragan. Sadık! Dragan, çabuk hadi. Uçaklar tepemizde, her yere havaya uçuracaklar. Ulan böyle bir tünel vardı, bana niye söylemedin? Ben de yeni öğrendim. Çabuk.
Bu çok iyi bir sürpriz olacak. Yavuz'un Elmudar'ı sana asla vermeyeceğini tahmin etmiştim ama senin böyle bir B planın olduğunu tahmin edememiştim. Size elimin güçlü olduğunu söylemiştim. Dört bir koldan Yavuz'un üzerine saldırıyoruz. Çok büyük bir darbe daha indireceğim ona. Öyle ki bu sefer toparlanamayacak. Tebrik ederim Linda. İyi iş çıkardın. Teşekkür ederim efendim. Savcının evinin önündeyim. Etraf temiz görünüyor. Giriyorum. Tamam. Sakın etrafı ayağa kaldırma. Sessiz sedasız hallet. Kimseyi de peşine takma. Tamamdır. Biri geldi. Resmi bir araç. Evin önünde durdu. Bekle. Seni gördüler mi? Hayır. Başsavcılıktan gelmiş olabilirler. Yavuz'la ilgili başı belada şu aralar. İfadesini alacaklardır. Ne yapayım ben? Sonra mı halledeceğiz? Kaç kişiler? Bir adam var sadece. Güzel, tamam. Adamı temizle. Kimliğini al. Sonra da savcıya alırsın. Sakın senden şüphelenmesin. Başsavcılığa götürüyorum diye yanıma getir. Hem sessiz sedasız halletmiş olursun. Anlaşıldı. Bak, sakın işi berbat etme. O kız bugün ölecek. Hem de ölümü benim elimden olacak. Merak etmeyin. Tamam. Allah yardımcıları olsun. Gerekirse biz de yardıma hazırız. Ne oldu? Seninkiler çıkmış. Nereye? O paçavrayı indirmeye. Komutanım keşke biz de gitseydik. Yıksaydık o binalarını başlarına. Ben de o paçavraya bir tükürseydim. Senin tükürüğüne bile değmez o paçavra aslanım. Yakmak lazım onları. Gerçi o Keşanlı manyağa gittiyse kesin indirir o. Ben en çok ondan korkuyorum. Sen ne yaptın? Derya ile konuştum. 4-5 kere aradım. Açmadı. Mesaj attım, cevap yok. Hani bir daha görmeyecektim seni. Niye arıyorsun ki? Bu böyle olmayacak Yavuz. Sen git bir bak Derya'ya. Benim de içimde bir sıkıntı var. Bu Linda'nın ne yapacağı belli olmaz. Uzaktan iyi olduğunu göreyim yeter usta. Usta ben gideyim 24 saat hayalet gibi izleyeyim. Varlığımı bile hissetmez. Ben bir gideyim. İçim rahatlasın. Gerekirse sonra öyle yaparız kopuk. Ben geleceğim usta. Eyvallah.
Pardon, Buyurun. Derya Hanım'a geldiniz galiba. Siz kimsiniz? Ben senin ecelinim. Sayın savcım merhaba. Merhaba. İlyas Karsa, başsavcılıktan geliyorum. Ben de sizi bekliyordum. Hazırsanız gidelim. Çıkabiliriz. Buyurun. Derya! Eylem müsait misin? Yavuz, ne oldu? Bir şey mi oldu? Derya'ya ulaşamıyorum da endişelendim. Telefonlarımı açmıyor. Eve geldim şimdi, kapıyı da açmıyor. Evde yok sanırım. Nerede olduğunu belki biliyorsundur. Ya o ifade vermeye gideceğim demişti. Başsavcılıktan biri onu almaya gelecekti. Ondan açamamıştır, merak etme. Hiç normalde de pek açacağını sanmıyorum ya neyse. Endişeleneceğim bir durum yok değil mi? Yo, kuruntu yaptım herhalde. Neyse, tamam görüşürüz. Tamam, ben konuşursam sana haber veririm. Tamam, sağ ol.
Efendim, Usta, hemen Derya'nın evine ekip yönlendirin. Burada işler karışmış. ne oldu Yavuz? Başsavcılıktan Derya'yı alması için gönderdikleri adamı öldürmüşler. Muhtemelen şu an Linda'nın adamıyla birlikte ve haberi yok. Hemen gereğini yapıyorum. Tamam. Ben de Derya'ya ulaşmaya çalışacağım. Nasıldı? Bomba gibi düşecek bu haber önlerine. Çıldıracak o Türklerin hepsi, çıldıracak. Çıldıracaklar tabii. Çıldıracaklar. Burunlarının dibinde bayrak dalgalandırıyoruz. Elbette çıldıracaklar ama hiçbir şey yapamayacaklar. Eğer buraya gelmeye kalkarlarsa sürprizimiz hazır değil mi? Hazır tabii, merak etme. Güzel. Linda Hanım, tepkiler nasıl? Güzel. Bütün dünya seni konuşmaya başladı bile. Peki dostumuz? Dostumuz da memnun mu? Memnun olmaz mı? B planımızın varlığı en çok onu memnun etti. Sonuçta ölü bir adamı dirilttik. Tüm kamuoyuna da güzel bir güç gösterisi oldu. Bizi yolumuzdan kolay kolay çeviremeyeceklerini de artık anlamış olurlar. Anlamışlardır, tabii anlamışlardır. Özellikle o timdekilerin ve Yavuz'un suratını çok merak ediyorum. Yavuz daha çok acı çekecek. Onun için güzel planlarım var. Harika. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Onlar bir vurdukça biz 1000 vuracağız. Dragan'la baş etmenin kolay olmadığını anlayacaklar. Bunu akıllarına soksunlar. Dragan geri döndü. Bina sıkı korunuyor komutanım. Sadece ön cephede 6 kişi var. Diğer cephelerde görüş var mı? Maalesef komutanım. Ne pahasına olursa olsun o paçavra bugün inecek. Komutanım. Dua edelim de Dragan kansız da orada olsun. Bizim geleceğimizi anladıysa ilk o kaçmıştır. Boşuna heveslenmeyin. Giriyor muyuz komutanım? Giriyoruz. Beyler, bu operasyon diğerleri gibi olmayacak. Eğer yakalanırsak bunun dönüşü yok. Bütün ilintili devletlerin kabul ettiği bir yer artık burası. Hiç kimse bizim kim olduğumuzu bilmeyecek. Nereden geldiğimizi bilmeyecek. Kesinlikle kimliklerimizi ifşa etmeyeceğiz. Bu operasyon gizli kalacak. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. O paçavrayı indirelim de ben sonra ölmeye bile razıyım. Bayrakla sınırlı kalmayalım komutanım. İçeride ne varsa temizleyelim. Güzel fikir. Arka cepheden girer, ön cepheden çıkarız. İçeride kim var, kim yok hepsini teker teker temizleriz. Aynen. Güzel bir temizlik iyi olur ha. Hazır olun beyler. Çıkıyoruz. Hazır olun. Hadi Derya aç şu telefonu. Hadi Derya aç, aç. Rahatsız eden biri mi var savcı hanım? Önemli bir şey değil. Bir sıkıntı mı var İlyas Bey? Arabada yani. Yok, araçları yenilediler de. Alışamadım henüz, kusura bakmayın. Anladım. Buyurun efendim. Savcı hanımı aldık efendim. Evet. Başsavcılığa doğru geliyorum. Güzel. Hemen yanıma getir. Anladığı anda etkisiz hale getir. Ama onu canlı istiyorum. Ölümü benim elimden olacak. Tamam efendim. Başsavcılıktan mı aradılar? Evet. Sayın Başsavcının bir toplantısı varmış sizden sonra. Onu söylediler. Özkan!
Yanındaki adam başsavcılıktan gelmedi. Lan senin sıfatına tüküreyim. Takım giymiş bir de köpektir. Devlet mi kuracaksınız lan siz ha? Bak. Senin paçavranı keserim lan. Terörün devleti mi olur lan? Efendim Yavuz? Usta Derya'nın telefon sinyaline acil ulaşmamız lazım. Tamam Yavuz, Kopuk halleder. Usta elinizi çabuk tutun. Merak etme Yavuz. Kopuk, hemen Derya'nın telefon sinyaline ulaş. Tamam usta. Bir sorun mu var efendim? Hayır, farklı bir yoldan gittik de niye öyle oldu? Diğer tarafta trafik olur diye. Malum İstanbul. Anladım. Linda Hanım? İşini bitirdin mi? Hayır efendim. Kaçtı. Nasıl kaçar? Buna nasıl müsaade edersin? Merak etmeyin. Peşindeyim. Eski kilim fabrikasına girdi. Gördüğün yerde sık gebert onu. Ben de adam yolluyorum sana. Adamları toplayın. Konumdaki eski kilim fabrikasına gideceksiniz. Yavuz da orada olabilir, dikkatli olun.
Yavuz'un Derya'yı kurtarmasına izin vermeyin. Derya bugün ölecek. Durun! Herkes dursun! Ne oldu İdo? Komutanım mayın var. Her yeri tuzaklamış olabilirler. Yerin altı mayın dolu olabilir komutanım. Çaylak, yoklasana buraları bir. Emredersiniz. Geleceğimizi anladık. Tabii bayrağın etrafını mayın döşemişler. Kimse hareket etmesin. Çaylak, halledebilir misin bunları aslanım? Komutanım, bunlardan burada çok fazla olabilir. Yani bunları temizlemek günlerimizi alır. Ne yapacağız oğlum? Burada bu paçavranın sallanışını mı izleyeceğiz? Olmaz. Çok riskli. Oraya gidene kadar havaya uçarız. Ben merkezde görüşüyorum. Belki de geri döneriz. Söyle Kopuk, buldun mu konumu? Komutanım buldum. Eski kilim fabrikasının çevresinde sabitlenmiş sinyal. Tamam, sağ ol. Sinyalin eş zamanlı takibi için telefona da gönderiyorum. Komutanım Turun Usta polislere de haber verdi. Tamam, yakınım, ben de oraya geçiyorum. Yakınmış oraya. Dayan Derya, dayan. Dayan. Eninde sonunda elime düşeceksin. Aşık. Bayrağımızı ver aslan. Keşanlı ne yapıyorsun? Elimde bayrağımızla şehit olurum. Bu paçavranın altında durmam. Aşık! Abi dur, ne yapıyorsun? Aşık gel buraya! Sen değil komutanım. Bugün benim sıram. Bismillahirrahmanirrahim. Aşık! Aşık! Abi bastığın yerlere dikkat et. Aşık dikkat et. Ne yapıyor lan bu? Gitti. Çok şükür. Aslanım benim.
Şimdi nereye kaçacaksın savcı hanım? Kusura bakma. Bana verilen emri yerine getirmeden dönersem senin yerine beni öldürürler. Alına beyazına kurban oldum. Sen yeter ki dalgalan. Sana canımız feda. Bu adam nereden çıktı? Dağılın. Dikkatli olun. Hepimizi öldürecek. Dikkat edin. Yani ya sen ya ben savcı hanım. Dağılın. Etrafını saralım. Bu adam hepimizi indirecek. Sıkın. Kıpırdama savcı. Artık bitti. Yolun sonu. Beyler geliyorum. Abi çok dikkatli. Gittiğin yerden gel tamam mı? Bak bastığın yerlere dikkat et. Farklı bir noktaya basma sakın tamam mı? Sakın. Hangi farklı nokta? Rüzgar bütün izleri birbirine karıştırdı. Allah kahretsin. Aşık, kurban olayım dikkat et.
Komutan. Abi dur. Dur ayağını kımıldatma sakın tamam mı? Sakın. Sakın. Aşık. Kal öyle. Buraya kadarmış şu aşık. Etrafınız sarıldı. Direnmeden teslim olun. Sıkıysa gelin teslim olun. Yat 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 yat. Kıpırdama. Yat yere polis yat yat. Yaklaş. Çok uğraştırdın beni ama buraya kadarmış. Derya! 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 Aç gözünü bak ben buradayım geldim. Derya! Derya ne olur aç duy beni ne olur Derya! Derya! Derya ne olur!